Witajcie moi roztomieni. Dawno niczego nie nagrywał. Nie, żeby nie było co, żeby nie miał chwyny, ale tak richtig nie miał czasu. Nie miał czasu, bo ostatnio dużo rzeczy się dzieje. Wieleś tam takich pozytywnych, ale i negatywnych. Przede wszystkim miałem tego gościa, co się nazywa w domu, miałem tego COVID-a i o co prawda go nie łapnął, choć tak teoretycznie powinien, że go mieć, bo członek rodziny go miał, przechorował, no i dzięki Bogu żyje przy małych tam wtórnych objawach, ale nic się złego nie stało, wszystko jest w porządku. Są my zadowolnieni, bo nikomu nic więcej się z familii nie przytrafiło w tym czasie. Poza tym ja się zajmował tym, jak widzicie, takie plakaty, nie? Zajmował się i zajmuję, bo jeszcze tam sporo jest do zrobienia, jeszcze jakiś czas jest, jeszcze wiele ludzi nawet nie wie, że jest spis powszechny, a że nie wiedzą to ci w sumie to jest egal, ale chciałbym, żeby wszystkie Ślązoki się spisali zgodnie z tym, co czują i żeby nie hańbili się podobać, że używają język śląski. No ale trafiłem też na takiego jednego kamrata i padł: Leo, a po co ci to wszystko? Przecież wnet na Śląsku już nie będzie Ślązoków. To ja mu padł: tak, nie, to nie tak. Se pomyśl, że jak tak dalej pójdzie, to co są na tej mapce, widzicie? Ja to tak próbuję pokazać. To jest mapa całego Śląska. I mimo, że na Wierchnim Śląsku jest procent Ślązoków w niektórych gminach, powiatach po 30, a w niektórych i 90, to i tak w całości Śląska to my są mało pikuś grupa. Ale ja powiem tak, za 100 lat to na Śląsku będą mieszkali ino Ślązoki. No ktoś powie: a ci jest głupi. Nie. Kto zna historię naszego heimatu, to wie, że same Ślązoki to mieszkali zaroski na początku. Nie? Mieliśmy swoich princów, którzy nie wiem skąd przyszli, bo Piastowie to na pewno nie byli żadne Litwiny, żadne Poloki. Byli książęta piastowskie, którzy rządzili dobrze, bo nasz heimat rozwijał się, stawał się coraz to większą potęgą gospodarczą. Zawsze był bogaty, prawie mało kiedy był biedny, ale go też trafiały z kuli tego takie fale, które były fest nieludzkie, jakby tak powiedzieć. Bo pierwsza rzecz, przejechali się po całym Śląsku za czasów henrykowskich Tatary. Na Legnickim Polu nasz wielki princ, a mógł wygrać, jakby te prince z jego familii, które rządzili na Mazowszu, rządzili w innych landach, krainach, z których potem powstała Rzeczpospolito, to może byłoby inaczej. Może by tych Tatarów się udało
że tak powiem, wyrżnąć. Ale stało się inaczej. Wojska tatarskie miały to do siebie, że nie brały ze sobą jakichś wielkich zapasów jedzenia i tak dalej, i tak dalej. No łupiły wszystko po drodze, co się dało. Także populacja na Śląsku zmalała, gospodarczo Śląsk troszkę dostał w dupa, ale odbudował się po ciężkich działaniach, ciężkich tam, może nie ciężkich, a przemyślanych działaniach naszych princów. Śląsk zaś jest tą potęgą gospodarczą, potęgą kulturową. No po prostu żyło się na Śląsku całkiem nieźle. No ale tu zaś wojny religijne, czyli wojna 30-letnia wyrżnęła w niektórych rejonach, tak jak tamkaż wleźli Lisowczycy na teren Śląska, to jak od Przymszy aż do Raciborza, to wyrżnęli wszystko, co się ruszało, na drzewo nie uciekało. Były to wojska zaciężne, poszły one na pomoc cesarzowi Austrii, który za zgodą króla polskiego Ignajon, ale oni też szli tak jak Tatary. Rżli wszystko, co się dało i co na drzewo nie uciekło, także 70% populacji na ich drodze też zostało wyrżnięte. Już nie wspominając to, co zrobili Szwedy w tej wojnie 30-letniej, co tam namordowali ludzi. Ale już zaś Śląsk się odrodził. I na ten Śląsk do tych autochtonów przybywały rozmaite plemiona, można nie plemiona, ale etnicznie rozmaite ludy. Niektóre nawet wlazły do Polski, tak jak na przykład Wilamowiczanie, którzy teraz są w obrębie województwa śląskiego, ale to nie są na Śląsku, no są w Małopolsce. Aż do Małopolski zawędrowali, przypuszczą, że przeszli przez Śląsk, no ale dostali tam lepsze możliwości rozwoju, więc poleźli tam. Na Śląsk przyjeżdżali też po zaborze Śląska przez Prusy, ale zaborze nie od Polski, no od korony czeskiej. Prusy zdobyły Śląsk. To też się wiązało z depopulacją, jak się to fachowo nazywa. Ale już zaś dzięki królom pruskim, którzy widzieli w tej krainie możliwości rozwoju i bogacenia się, zaś przywazili roztomajci i mieszali się z tą ludnością autochtoniczną. No i co najważniejsze, ta kultura zachodniej Europy tu się rozwijała do tego falu, że na Wielkim Śląsku była największe, tak powiem, skupienie przemysłu, industrieli. Najbogatszy land. Fez bogaty. No ale to się stało przekleństwem. Bo 100 lat temu napadli. I jeszcze do tego podburzyli część ludności miejscowej, bo nie wiem, czy to byli autochtoni, bo niektórzy autochtoni, niektórzy to byli i Niemcy, byli to i Czesi. Którzy widzieli, że będzie dobrze im w Polsce, bo nie będą musieli kontrybucji płacić za I wojnę światową. No i udało się zrobić takie ruchawki w XIX, XX i XXI roku łońskiego wieku. No i to była pierwsza taka fal do już zaś tragedii. No ale nacisło się tutaj roztomajtych ludzi z Aus, tym razem ze wschodu, ale też po leku stawali się Ślązokami. Dzisiaj tych Ślązoków jest malutko, ale jak państwo polskie dalej będzie robiło tak, jak robi, dalej będzie
się zachowywało jak okupant na terenie zdobytym, nie? Będzie miejscowych traktowało jak swoich wrogów, a ci, którzy się tu rodzą, będą widzieli, że ta pogardzano przez Warszawka kultura, ta pogardzano przez Warszawka ludność, te pogardzane zwyczaje są lepsze od tych zaprzymszy, od tych ze centralnej Polski, to te prawnuki tych z Zabuga, tych z Lwowa, z Wilna będą siebie nazywali Ślązokami. A jeszcze styknie no jedna kropelka śląskiej, tak rytej śląskiej krwi i oni się wszyscy będą przyznawali do tego starożka, czy starki, czy starzyka, że on się też już urodził na Śląsku. Ba, a on nawet był Ślązok. On już wtedy we spisie go do jest Ślązok. Można teraz go do Ślązok, Polok, Ślązok, Niemiec. No ale te prawnuki można już tego nie będą wiedzieli, że Polok. Teraz jeszcze do Ślązoków, Niemców. To czy wasze prawnuki będą też gadać, że są Ślązoki i Niemcy, to dużo zależy od was i od państwa niemieckiego. Jak państwo niemieckie się będzie zachowywało w stosunku do Ślązoków. Do tych, którzy się tu urodzili, do tych, co się przyznawają do związku z kulturą niemiecką. Bo nie wszystko tam jest tak róża, jakby to się zdawało. Bo to nie ja wymyślił, że on jest Niemiec. Niemcy mi to dali do zrozumienia. I bez tego jest no Ślązok. Ślązok, bo mną gardzili i gardzą Poloki, a Niemcy się dopiero niedawno obudzili, że jakby Słaczyna był od nich, bo u nich, to by mieli ino same zyski. A powiem wam jeszcze jedno. Jak państwo niemieckie chce, żeby tu przetrwały korzenie niemieckie, to muszą otworzyć nie ino rynek pracy do toni siły roboczej ze Śląska, znający język śląski, ale przede wszystkim swoje szule. I to te szule od Mittelschule po Hauptschule po to, żeby tym bajtlom dać możliwość studiowania na najlepszych uniwersytetach Europy, żeby te śląskie bajtle mogły zdobywać najwyższe jakby to powiedzieć, stopnie naukowe i stawać się naukowcami w całkiem welcie i żeby one czuły, że mają to do zawdzięczenia państwu niemieckiemu, to od tego jest państwo niemieckie. I wy, moi kamraci, którzy są w tym mniejszości niemieckiej, to powinniście powiedzieć tym swoim, jakby to padać, no, patronom, że jak chcą myśleć o tym, co będzie za 30 lat, za 100 lat, to już dzisiaj muszą tworzyć elity śląskie o korzeniach niemieckich. Bo na razie to trochę nam się elit tworzy śląskich o korzeniach śląskich. Bo każdy, co się wykształci, coś zdobydzie, to rozumie, że to zawdzięcza Śląskowi, bo jego fatrzy byli Ślązoki, bo jego starzyki to Ślązoki, starki, starożki. I to by było na tyle na dzisiaj, na dzień, kiedy się jeszcze możemy spisywać jako Ślązoki. Powiem wam jedno, spisujcie się jak Ślązoki. I spisujcie się tak, jak to jest w jednej gazecie napisane w Zeitungu Śląskim, takim ekstra wydaniu, że rektor naczelny będzie się spisywał, tak jakby się spisali śląskie powstańcy. Czyli te, co w tych
ruchawkach z początku łońskiego wieku walczyli u Korfantego i potem poczuli, co to jest Polska, to na pewno za Polską by już nigdy nie welowali, a plebiscyt, jakby w 1935 roku był na Śląsku, to wszystkie autochtony, jak jeden, można za wyjątkiem Korfantego, welowaliby za Niemcami. I trzeba pamiętać, że ludzie umią docenić, jak się im coś dobrze zrobi, ale też pamiętają, jak się zrobi im coś źle. No to słuchajcie, moi mili, z Bogiem, z Pomboczkiem, do juzaś.